Pwy wyt ti? Ben ydw i. Pwy wyt ti? Lily ydw i. Pwy wyt ti? Esme ydw i. Pwy wyt ti? Jack ydw i. Beth ydy dy enw di? Fy enw i Josh. Beth ydy dy enw di? Fy enw i Rose. Beth ydy dy enw di? Fy enw i Mia. Beth ydy dy enw i? Fy enw i Grace.